Oma. Ma. Oh. Dia ho? Amang. Amangku? Enggak. Ma. Bangun ma jabunta. Songgot ni pandokkon on. Bangun ma. Oh. Tos dicaki donganku au, didok ka manumpangi i jabu ni ompungna, hape nga balga-balga ninna. Makana bangun ma jabunta. Tihas ho ro manompang i jabu ni natuatua niba. Ba daong nian, alai bangun ma. Olo na manggobangi do roha. Daong. Na mambuali do tu halak i, didok ho boru ni na mora. Da. Jadi, boasa do ni halak i songon i tu au, boasa pola cakanna ho? Ba ndang ho tu bada na dicaki rau. Molo mengaku tong ho sebagai na mora, boi ma i. Ai dung i molo pogos iba, unang ma ila iba mengaku na pogos. Unang adong gaya niba songon gaya ni na mora. Songgot i pandokmu, tarsonggot iba gabe so rangku mangan ingkon. Na penting bangun ma. Unang dicaki au. Gabe mago napsu makanku iba ingkon. Suman naeng na ro pe mambangun, ro pe manungkangi, pambaen murana gampangna. Boasa ro didok ho songon i? Ba na dicaki donganku au torus. Boasa ro pandokkon tu ho? Didokkon nga balga-balga be hamu, alai pasti manumpangi hamu jabu ni ompungmuna ninna. Be jabu ni ompungta do hita manompang, jabu ni ompungmuna. So na jabu ni halak. Ai boi do hubangun sogot jabunta. Ai bereng hamuna. Sude huulahon do kan? Aha pe karejo sude huulahon do. Alai memang molo na songon i dope nasib, songon i dope rejeki dilehon Tuhan, gabe maningkot iba alani i. Ala so boi didungdung na di roha niba. Dung i na sai marangan-angan iba mandungdung na so boi tardungdung niba. Aha rejeki niba sadari i ma nian mulai pe. Boi do sogot hubaen jabu bagak. Alai mambunu ma au, manangko. Manangko ma au tu donganku ma angka jolma papungu angka i. Alai kan nga lain carita ni. Olo hamu songon i au. Asa hubaen. Jadi molo pogos iba, unang ma ila iba pogos. Unang margaya iba songon gaya ni na mora. Ai umila do iba, molo margaya iba songon gaya ni na mora, hape pogos. Tumagon do iba margaya songon na pogos, hape mora. Sesep. Ata be tong, bangun ma jabu. Suman naeng hira na maol pagadong. Garkau i. Pintor nilangkatan dirobushon tu hudon i. Murana pandokkonmi. Jadi pola lungun roham ala ni hata ni donganmi. Ba ala maila. Sonari kan. Gulut hamu ma na tama, gulut hamu na denggan. Asa unang lea roha ni jolma mamereng iba, guluton do na tama, guluton na denggan. Martangiang iba, berusaha, dipasahat sude tu Tuhan i. I, hamu nama pengharapan niba da, molo adong tartungkangan au i jabunta pe. Ingkon hamu nama manungkangi jabunta. Ingkon jolo balga-balga nama hamu. Asa tungkangi jabu. Nga siap be au. Sonari dipangisolatan on, asal sampe balga ma hamu. Ingkon hamu nama sogot mambangun i. Makana gulut na tama. Rajin iba, tinuan tu Tuhan, berusaha. On, bebas do tong pembahasan dibaen hamu tu iba. Molo jolma mandok hata tu au ndang pusing au. Nga. Selagi mana ndang hususai ndang pusing au isi. Alai molo songon on hatamuna tu au, hamu mandok songon i tu au, beban do on di au. Manang na boha pe ndang pikiran on. Gabe beban pikiran do di iba on. Pikiranku ma on annon torus on. Usaha do sibaenonta. Tik na boi do, ai au pe boto do. Molo huboto do bakalan songon on nasibta torus, nga maningkot au, i ma. Nga maningkot au. Na berharap do iba adong sipaimaon sian hamu na tolu. Mangan iba songon on roha tam. Gabe hilang napsu mangan niba. Maaf ma Buti di hatangki ma. Laho ma na cuci ma baju-bajuan.